cynradd ein hysgol ni. Mae llawer o bethau yn digwydd fan hyn, enghraifft, addysg gorfforol, gwasanaethau pwysig, croesawu ymwelwyr, sioeau, clwb tu a fi a chlwb Brynsierfel sy'n llawer o hwyl. Os oes problem neu rydyn yn teimlo'n anhapus, rydyn yn gwybod gallwn siarad gyda Mrs Davies, Mr Barnett neu yn athrawes dosbarth. Rydyn ni'n teimlo'n ddiogel yn yr ysgol ac mae reolau mewn lle i gadw ni'n hapus a diogel. Mae llawer o staff yn yr ysgol i edrych ar ôl ni. Mae ganddyn ni gyd hawliau. Dyma ein wal hawliau plant. Mae nhw yma i bawb gael gweld. Mae gennych yr hawl i gael eich trin yn deg. Mae gan bob plentyn yn yr ysgol targedau, ac rydym yn ymwybodol o le chwilio amdanyn nhw, ac hefyd rydym yn gwybod sut i cyrraedd nhw gyda help ein athrawon a chynorthwyrwyr. Mae targedau yn ein herio ni, ac mae pob plentyn yn ceisio ei gorau glas i gyrraedd nhw. Rydyn ni'n ffodus iawn yn yr ysgol hon i gael llawer o adnoddau tygycha megis Macs, iPads a Chromebox. Mae yna un raglen pwysig mae pob plentyn yn defnyddio pob dydd, sef speaker. Mae hyn yn rhoi cyfle i ni gofnodi sut rydyn ni'n teimlo yn ystod y dydd. Mae llawer o waith ein dosbarth yn seiliedig ar adnoddau tygycha. Mae'n bwysig i gofio reolau smart. Rydyn ni i gyd yn gwneud ymdrech mawr i fod yn ysgol iach. Mae sesiynau yoga yn digwydd pob dydd ym mhob dosbarth. Rydyn yn gweithio'n galed i fod yn ysgol eco trwy algylchu a gwerthfawrogi ein hamgylchedd. Rydyn hefyd yn ysgol creadigol. Ac wedi cymryd rhan mewn sawl drama a pherfformiad ysgol. Beth yw dy hoff beth di am yr ysgol? Y beth cyntaf yw y gwaith rydym yn cael. Oherwydd, yn lle jyst eistedd sgatio trwy'r dydd, ti'n gallu mynd i'r ysgol a dysgu rhywbeth. Ydy'r gwersi'n heriol? Wel, dwi'n credu mae rai mathemateg yn heriol fel y rannu ar rai lluosi, a mae rai iaith yn gallu bod yn heriol achos ti'n fel cael doi sgil yn un achos ti'n neud fel iaith a sgiliau tygach gyda'i gilydd. Wyt ti'n gwybod y targedau? Ydw, mae Miss Hardin wastad yn rhoi nodiadau lawr yn y llyfr targedau ni. A targed fi yw i ymarfer mwy o lluosi a rannu. Beth ydych chi'n meddwl am speaker? Dwi'n credu bod speaker yn dda oherwydd pob diwrnod byddai ti'n gallu fel mynd arno fe a gweld sut ti'n teimlo fel hapus, stressed, blinedig, fel popeth fel hynna. A mae'n dda, so ti'n gwybod beth ti'n teimlo fel. Dwi'n cytuno gyda ti.